الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. القسم الخامس. Taxandi karagandi ken koto, o siginda ken ɲa di. Makammo. A toxo hube المشيئة والإرادة. An ga ta koto siginda ke baba. إثبات المشيئة والإرادة لله سبحانه. المشيئة والإرادة. مشيئة الله, Alla duŋe. إرادة الله, Alla ramure. I ti kan farku ka ga na المشيئة ado الإرادة, kan farku ni do me na ga na. أهل السنة والجماعة, i kun ti المشيئة تتعلق بكل شيء. Kebe ga ni mashi'a, ken ŋa dune ti ho, ken ŋa jongini ti ho handa minne ya. Ho ga nan kita, Alla n duŋa ga din kita. An ga na ho ɲa, Alla n duŋe. Sahe, ho handa minne an ga ɲa na an ga tini ken ɲa بمشيئة الله, ken ɲa ti Alla duŋe ɲa. Amma الإرادة, يعني المشيئة, sariyan piyano, sariyan pi hetiyo, ho handa minne ga dan kitan birendi, watini ke su dangani مشيئة الله, a ɲa ti Alla duŋe ɲa. Sere da dolo mini, a ɲa ti Alla duŋe ɲa. Mana, a mana mpeti nanti, Alla wa n dolo minne ke munda. Mais a ɲa ta duŋe ɲa, a ga na Alla ga ma duŋe, Alla dolo minni forcé mba. Abadan, a ɲa na ti Alla duŋe ɲa. Amma i ga na ti الإرادة, الإرادة ŋa taxandini hillo. الإرادة, ay go da Alla wa munda, ay go du wadi ga, Alla nta munda. An da linŋa nda an na ti irada ŋa taxandi hillo. إرادة القدرية الكونية. يعني كوني قدري. Kebe ga ni sariyan pi heti. Duna dun piɲeni kundunŋa. Ke wa taxandini hillo. Ho a da Alla wa munda, ho a da Alla nta munda. An ga na yige, an ɲiga ɲimme a dangani. A ga na, an ga na halale ɲa ga, halale yige na linŋa Alla ga. Amma an ga na harame ɲa ga, Alla nta ken munda. Amma watin ke dangani إرادة الله كوني وقدري. Amma sasa an calli. Salli ke be hakene ko watin ke ma dangani إرادة الشرعي. Sahe, ke hakene sariya ɲa ramurenŋa. An calli salle ke ni Alla ramure ɲa ni, a linŋi Alla dangani ga. Idan Alla ramuren taxandini hillo ay. Ho a di ken nta jongini ti sariya, kebe ga nta jongini ti sariya taxandini hillo. Ho a da linŋa Alla da, ho a da nta linŋa Alla dangani. Amma a ramure be ga jongini ti sariya ŋa, ken cu ko manten na linŋa Alla dangani. إذن الإرادة والمشيئة, soninkan xannen dira bakka me di, amma o tuwaaxun na ladi soninkan xannen ni xallixinte. I nda ti soninkan xannen ni xallixinte, arabu xannen ɲa yurwanten ni. I nda ti المشيئة, Alla duŋe. الإرادة, Alla ramure. Sahih. Kebe hakene kay honu da kuma an kuton na kari Allah سبحانه وتعالى dangani. I nda ri fasarin hotana ken ɲa ni Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah ga da duran babu liti. Nanti na sabatindi mashi'a ado irada, duŋe ado ramure ken ŋa Alla dangani. Ay gonin tu duŋe do ramure ken nta Alla dangani, ken ɲa n ciga ga di riti. Iri men ni kan nan xa, an ga na ri ya kitabe be da, an di fasar hotana ke moxo ga he, an na tu nan ta kamaŋa, a da Ahli Sunna wal Jama'a aqida ŋa da ken ŋa ra. Lenki o girinda القسم السادس, ma ken ɲa ti, إثبات محبة الله, Alla xanuye ŋa ken cabatinde, ومودته, ado Alla xanaxu ŋa, لأوليائه, i wolinun dangani, على ما, hon dangani, يليق, ken ga n xawa, بجلاله, ti Alla kallankaxu ŋa. Idan kebe hakene ke na sabatindi nanti Alla a wa xanundini, i wa Alla xannaxa xa. An na ken cabatindi an condomen ŋa. Jahmiya ado Mu'tazila, i kun ti tage ho nta Alla xanna, Alla xa nta tage ho xanna. Sahih. I ti a ga na koni nanti tage honun xanuye, a mana ne mana i wa Alla batta. Noxu be an da koni nanti Alla xanuye, a mana ni kannan xaxayi, Alla wi barajini ti batiyen ŋa. Jahmiya ado Mu'tazila, i kun na fasarni يحبهم ويحبونه. يحبهم ويحبونه. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم, Alla ga kun xanna, ويحبونه, i kun xa wa Alla xanna. Jami'a do Mu'tazila na fasarni kan moxo. يحبهم, Alla wi tugana ti batiyen ŋa. ويحبونه, i kun xa wa Alla batta. Jami'a do Mu'tazila na fasarni kunda. I ta sabun ni mani, na sabati nanti Alla wa xanundini, walla taga honu ŋa Alla xanna, an da Alla xawancan na xuti taga hon. Sahe, ke maxan kuto be hakene ke, i wa ke na karni. An ga na ti, إن الله يحب المحسنين, Alla wa hisirɲaŋano ŋa, a wa kun munda, i kun ti Alla wa hisirɲaŋanon tugana. إن الله يحب المقسطين, telenŋonton ŋa Alla wi munda, Jahmiya do Mu'tazila i kun ti Alla wa telenŋonton tugana. I kun na fasarni kundo. Sahih? Idan ho ga na Alla xanu i na fasarni tugande ɲa, mana ay barajini ni tuga. Ho ga ni komon xane ɲa Alla dangani wa ken fasarni nanti bate ɲa. Idan kebe hakene ke, haqiqa keni na Alla digan xanne ɲilla. An ga na bire ke kamma, an bire aqida kamma, kebe sahante ga he. A ti وقوله, a do Alla digan xannen ŋa, وأحسنوا, xa da sirondinde ɲa. Ke Allah subhanahu wa ta'ala na ɲamare ɲa, nanti hadamarenmu ŋa i na sirondinde ɲa, a ɲa moxo timmanten kamma, sirondinde ho ani kebe ga liŋa Alla dangani. Mani ni ga taxana sirondinde ɲa, ta'lilin pay, إن الله, warni Alla, يحب المحسنين, hisirɲaŋano ŋa Alla wa kun munda. Idan xa da hisire ɲa, Alla wa hisirɲaŋano ŋa wa kun xanna. Har hisire ŋa nta liŋanda, a ɲa warna liŋi Alla dangani. Soninkon ti hankama ŋa nta munda, a ta xalle manken na ken xanu. An ga na xanu tanni, a ɲaananda maniya, a ɲaananda xanu hankama ke, hankama ke wan xanna. Har hisirɲaŋa ga nta liŋanda, a ɲa a sabundi mani, Alla wa hisirɲaŋano munda. An ga na ɲa Alla wan xanna. Idan an ga da tafsiru sutu, walla an ga da kitabe sutu, a ga da fasar, إن الله يحب المحسنين, Alla wa hisirɲaŋanon tugana ti batiyun ŋa, ay barajina an na tu, imma Jahmiya, imma Mu'tazila. A da Ahlu Sunna wal Jama'a killen ŋa ra. Suratul Baqara. Tunkanti xadi, وأقسطوا, xa telenŋo, إن الله, mayni ga taxan telenŋo, a sababu warni Alla, يحب المقسطين, Alla wa telenŋonton ŋa, a wa kun xanna. Idan, soro benu ga ni telenŋonton ŋa, ho handa minne di Alla wi xanna. Sasa an ga na tafsiri be ŋa ra, a ga tini Alla wa telenŋonton tugana ti telenŋe ŋa i barajini, an na tu nanti imma Jahmiya, imma Mu'tazila. Suratul Hujurat. Tunkanti xadi, فما استقاموا لكم, madama i kun ga i ga telenŋaxa kundaŋani lahidu ke kamma, mana lahidu ŋa ni faren do Quraysh naxa. Madama i ga telenŋo nan cabati lahidu ke kamma xa kundaŋani, فاستقيموا, a kun xa xan telenŋo, لهم, i daŋani. Mani ni ga ta xan telenŋo lahidun kamma, i kun ŋa ma lahidun gurja, xa kun na maxa gurja. A sababu, إن الله, warni Alla, يحب المتقين, a wa Allan kannano ŋa wa kun munda. Allan kannana xa bane Alla na lahidun tangana. Sere be ga nta kanna Alla, ken nta lahidu tangana. Idan an ga na sere be ŋari يحب المتقين, a ga fasarni nanta Alla wa Allan kannano barajina wi tugana, an na tu nanta da Ahlu Sunna wal Jama'a tahunden ŋa ni ke ba da ken ŋa ra Suratu Tawba. Tunkanti xadi, إن الله, haqiqa Alla, يحب التوابين, tuba ɲaŋu ŋa, ku benu ga tubini, haxati su i ga tubu ŋa bonni warni sigat mubalaga. Alla wa kun xanna. ويحب المتطهرين, du senondanon xa ga, Alla wa kun xa ga xanna. Idan an ga na ŋari sere be ga na ku hilli fasari, nanti barajinden do tuganda, an na tu nanti Ahlu Sunna wal Jama'a ga la da wara, imma Jahmiya, imma Mu'tazila. Suratul Baqara. وقوله, a do tunkanti ga n xannen ŋa, قل, Muhammad, an ken nanti, إن كنتم, gella xa kun ga ɲa, تحبون الله, a ga Alla xanna, فاتبعوني, xa di n batu, mana xa tokki ɲamar xannen ŋa, xa ɲaxen ŋa, يحببكم الله, Alla wa xa xanna. Suratu Ali Imran. O dangi ke aya tafsirin ŋa, tafsirindi a do kitab tawhidin xa ga di, ayan xa sabu ŋa ni kebe. Sasa an ga na tafsirindana be ŋa ra, a ga tini, إن كنتم, gella xa kun ga ɲa, تحبون الله, xa ga Alla batta, an da تحبون ke fasari, bate ɲa, تطيعون الله وتعبدونه, inna tu Mu'tazila, imma Jahmiya. Walla an ga da ma ga tini يحببكم الله, mana يثيبكم الله. Alla wa xa tugana na xa baraji, an na ta kama imma Jahmiya, imma Mu'tazila. Wa qawlu, a do tunkandu gan xannen ŋa, fasawfa, wucce halle, ya'ti Allah, aya mana, xa ga na yerte di na mbugu Alla baka xa dina maxa, na Alla mbatten toxono ŋa, anta Alla torono, wuccinne, ya'ti Allah, Alla warni bi qawmin, ti soro ya, yuhibbuhum, Alla wa kun coro xanna, wa yuhibbunahu, kun coro xa wa Alla xanna. Suratul Maida. Idan an ga na tafsir ŋa ra ga tini yuhibbuhum, Alla wi barajini. Wa yuhibbuna, xa wa Alla bata, imma Jahmiya, imma Mu'tazila. An ga tumona mbugu me sada ke kitabe, wajundi kitabe heti. Ke na aqida ɲa moxon koyina ŋa, na killen koya ŋa, an ga kisini ahlul kalami toora ŋa. Ken ɲa ni ga ti kitabe ke, a gelli hompo sire ŋa ke babu di. An nan katina ahlul kalami tu wuccinne, an ga na ke kitabe xara na hami. Misale ra an ken daga tafsiri go to, xanuye ke, imma soro muminun xanuye Alla da, imma Alla xanuye mumin da, ga da fasar hotane ta an ga tini ken ta ahlu sunna wal jamaa killen kamma. Ken ɲa ni ke taqlid, kubenu ga taqlid ndabarni, kal a'ma, i ga xoy hinkinten moxo, tafsiri be ga saqi wira, an da ke be kota i na ken koni, idan a lebun pay kene ke. Nanti tafsiri ŋa na ke be kota na ken ɲa konni, lebu hana be ga ha kene ke. Na sabu ɲa tafsiri be ga an ke ŋure, a ga na ɲi hergeten da kita, a daga do Jahmiya killen ŋa. Walla a daga do Mu'tazila killen ŋa dingira ɲugo. Tafsiri ke di siron cu, yeren ken ke masiro, warni hadamaren dabare ɲa ni, makammo. An ga na batu yeren ŋa, tan pay ga ra batu sanke ɲa kamma. Amma ga na ɲi an ke ŋa ku qaida nutu, kono ga na Alla xanuyen na karni. A ga na hoy tan na ŋa tini a yere ay me aqida heti ken xa qalben da kita yere. Walla wajunda na ɲa ga na aqida heti ken me sehen da kita yere, nta batta ke di. Amma ŋa i gonu ŋalli to ku daga do ke ya, Jalalen daga do ke ya, ke ya kisinten ni. Ma ke ya heti. Mana i kun ŋa, i wa ɲaxene de, hinkinte ɲa ni kun ŋa, Jalalen na ni gesunu kita. Ma ke ya heti. An ga ɲi ni Jalalen ga daga do ke be, ken kisinte heti. Idan ali ŋoyen cuni ke ya, ken ŋa ho heti ali ŋe ga ni tarodi, ho heti wajunde ga ni. Amanan cuni nangotindi kundu ay. Haranke mbe ga ma xara sasa, an tan toxon cahante, an da terinka tan tarukuy. Kumbane sere be nde ayo ku fasarna, Alla xanuya ga na fasari, Alla barajinde ɲe. Walla muminun ŋa Alla xanna ga na fasari nanti, awa, muminun ŋa Alla batta. Haranke mbe ga nta da ŋa tino do mi dangini ke. Ke kille be hakene ke, ken ta tu soro be nu xoni ga daga do ke, me ahli sunna xoni kille ti ke. I na hampay kene ke ay. Sahih. Suratul Maida. Wa qawlu, a do tunkandi gan xannen ŋa, an ga tu bane yani a di, tafsir ndano i gonano ku benu ga kitabun batta. Hum mutakhallifuna fi takhallufihim. I ku, i wa halle, o wa tu i wa halle, me kahini halle ke, i wa ken xa halle gadi. I halla gan ka xu ke, i wa halle ken xa gadi. Soro benu ga halle, i wa kundi. Me i wa halle, halle han kon xa gadi. Hallankon xa ga i kane xa ga di, ku ɲa na be su halle. Sahe, inan ma an tuya sasa qaida nu ɲugon tuyo ga maxa. Tafsir nu be no ga ni ŋari, o ga ra ga tunu nan ta da ahli sunna kille ŋa rere. Walla wajunden noxon, misale sasa an ken da khutuba go to, khutuba gara ŋa na ɲaana ŋa. An da wutu internet ŋa walla hotana an daga siga an da xara. A kama ŋa i na fasar kunda. Bon, an ga na toxo a konni kundu ɲa yi, an ke maxa ho sire ɲa ni, a na ɲi ga hi be ga di hi tana ni ke ŋa. Warni ko hakena aqida bure ɲa, kuni na Alla digan xanne ɲilla. Yahudiyanun jikku ɲa ni ke Alla di bexu bexunden xenpa, yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'i. Dingira ɲugo an mawadi'i. Idan, ay lan, imma an na ɲa muharrifa, imma an na ɲa mu'attila, imma an na ɲa mukayyifa, imma an na ɲa mumassila. Ko o ho ga da ku o ho nda minne ɲa, hawa na an da ta'til ndabari, an toxo ɲa ni mu'attil. Warni Alla maxan kuto ke, an da Alla duraxundi bakka ke ŋa na ken na kari. Alla waxanundini an da ken na kari. Muminun xawa Alla xanna an da ken na kari. Sage ken palle muharrifa, an ɲa ken xaxayi, an ɲa muharrifu ŋa. Warni an da digame ke illa na ɲa ɲonkillunŋu ŋa. Sasa mu'attilu ɲaana ŋa, muharrifu ɲaana ŋa, an di hilli ka huma me. A toxo kannan xaxayi, mukayyif a do mumassil. An ga na maxan kutu, an ɲa mukayyifu ŋa. An ga na xawancannaxu hotanayi, an ɲa mumassilu ŋa. Amma an ga na daga do ku tafsirin dambun no ay, allo mani di, déjà allo mu'attili do muharrifu di. A na ɲi ga ɲimme barinte ŋa tiya. Amma to a wulloxe, a do na ɲaxe ho an ga nta kebe yaxen tu, a ya hakene ke. An ga tu ke ɲa ni ke, haxatino a yin cunandini xarle man na kitabe ŋari kundun ŋa na wutuna xara. A yin cunandini sira, na ɲa an ta kamantu, an ta aqidantu, an ta daga moxontu, wallahi, in ke sunandini haxatinu ya. Na sabu ɲa, manni sunna ŋa ko, tawhidi ŋa konto hamini o sonin kara. A konto hamini mani kuɲa moxono a hakede. Sahih. Maxa ɲaxe sere tane, maxa hoy. Hari i wa konni, to ana xore, ga da Qur'an tafsirin dabari. A xar lemma, a do a ga jama be do, ku ɲa nda duxutu ɲa kamma, Isa yanqaye ŋa na kari. Ken ŋa ken ɲime maxa Isa yanqana. Amma gara duxutu ŋa bonda kamma tafsir ke dange halla da raga na tashihin dabari. Anti Isa anta yanqana kara, anta yanqana. Yahudiyanu nda kara, anta yanqana. Idan duxutu maxa ŋutu. Nanti ŋa jama be na ga ken na maxa ŋutu. Man na ɲa to mundana ɲane, an na an tawhiduntu. Ku benu hakene ke Alla digan xanne ɲille, hiyana a xoto xoto xote ɲane, a xoren xani xa xadi. A xoore ɲani. Lenki, ke hibe ho kamma toxu ɲani, an ga hoy bane, an ga programme bane kita, baramij bane kita. U jine ro kamo kargi xutubaye. Ko ku ɲugonu go maxa moxon be. Programme ɲugonu a no ŋa, masalan, mimbar nu di meno, an ga u junu kargi do ho xutuba ɲina, su moxon cire ɲani. Walakin manke ɲimme xa toxu ɲani, an daga wutu internet ŋa, matuwa wa ɲanke ɲimme xa maxa, ke siren ni, ke buren ni, ke siren ni, ke buren ni, xalben da kite yere, haqilen da kite yere. Yere, a ɲaxe ho a yere, Ahlu Sunna wal Jamaa kille ɲana kille ti, ma ɲimme na ku kitabun dambo a xara, an na kati natu. An palle na ku ke kitabe xara nan duguta, a ga na, an ga na hami. An ga na Jalalaini wutu, an bi kiɲana maxa, an ga su sahana. Warna share ɲani, a maxan kutu tawhid al asma wa sifat, an ga ti kunda, Alla maxan kutu i da ɲeru a sabatindi. Kutte ke su i da na kari. Alla maxan kutu an ke ŋa xen patuwa. Amma i da ɲeru sabatindi warni haqire nda ken sabatindi. Idan haqire ɲa Qur'ana kitini kita. Ma ke a heti. I ti haqire nda kun sabatindi. Ɲeru ke tane i ti haqire ma ken sabatindi. Sahe. Idan an ga na daga safatu tafasir wutu. Safa tafsir, afwan. An ga na daga safa tafsir ga wutu. Tongu ɲani luganu ŋa di. Hontananu ŋa di. Amma a sehe moxo ke daga na ta ŋa xusanta xa da tunu nanti Ashari ɲani. Awa illa ndundo hoynu ɲana, a ŋa xusanta xa fotin kitta maxa. Idan ku di menu, menu, manu. Mani ni ŋa ku tafsir nu, ŋa xan peneti ku illi bane, parce que wo maxa siri, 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 siri. Awa tajina an ni tuwa, tuwana ɲugono a no ŋa, Cheikh Abubakar Jazairi tafsir ke, Aysar tafasir. Dingira ɲugo, a ti, i wasa gande ɲana kamma. Dingira ni go a sehe xo ahlul kalam ya, hari a ga na ga ma bange tay. Sehe moxo ke da an ga hamin nanti mani, ahlul kalam sehe moxo ɲani ka na ɲa ke ɲime ma gargara a ra maxa. Sahih. A xoy ga di Fathul Bari di, Hafiz ibn Hajar rahimahullah. A ga ɲi haqa xati be di, ahlul kalam hankan ɲi yey. Hotana ma ɲi, dingira nu ɲugo da kita ga da kille ŋa ra himpi kundiya, nan ce ahlul kalami sehe moxon kamma. Imam Nawawi, Sharh Muslim ga ga di, a ga ga ke ɲa moxo bane ga ni, a ga da killu ŋa ra dingira ni ɲugonu ya, nan ce ahlul kalam diga moxon kamma. Idan ke su tuyini mani ya, man na ku kitaba ga ra ni hami. I hamen ni kannan kay, lenkin da hami, janka groupe yugano, i ga ni islaminu ɲe, nanti Alla wa xanundini i da ken na kariya. Janka groupe yugano, i ga ni islaminu ɲe, nanti sere ŋa Alla xanne i da ken na kariya. An palle na ke hami kita, an tuwaxun na ladi, ahlul kalam, i ga na honna karni noqu be, i nta konnanda nan to ku da ke na kariya. I na fasarni, i ga fasarni noqu su, i na fasarni na haram parondiya. I ga haram parondini moxon be, i nta kuttum param parondini kundunga. Ahlul kitabi daga moxon ɲene kenga. Dingira su i ga na tafsirni na ɲengendiya. A ɲa Qur'ana yo, walla hadisa ɲene i ga sharhunu. I na non paramparondina na diga moxo moxonto na diga paramparu ɲartino, pour que an na maxa buga seda nanti da yere na kariya. Sahih. Kere gara an ga na Kashafi, to Mu'tazila ɲen Kashafiya. Mu'tazila no Alla xanu kunda ken na kariya. Sahih. Kashafi no Mu'tazila ɲe. A tafsir ke di sure muma. Amma ganar ku dingiran dan bana haram parondina antin ko hotanani. Na misali kayfinto ndo digan kayfinto lete, walla na luga haram pare ɲugorti nonga, walla na uslub gemunte ɲugorti, an kan paydo daga na do ke uslub an na ko santa mungu, a ga ra kebe na kari. An ta sobini. Ko to ana ɲugo ga da ko moxon be, a ti bidangume, wa hakada a fi kalami noxondi, ɲanto ɲana burunte nga sen xullendi. Ɲanto ŋa na i sella ŋa, an ga na ŋara ŋa tunu ɲanto ɲani. Mais ɲanto burunte nga sen xullendi, an ken na tunu minna an dambunu. Bidangumen xa, an ga na ŋara an ti na dinan xanu en ken paxen paɲani. An ga fil ghalib sere ŋa na ro no bidandi dinan xanu danga hakke ɲana lonadi. Sahih? Idan, an ken ga na tunu nanti bidangumen dan cu haxati me ken ŋa ɲi na dambunundiya. Senxulli ɲanto an ga na tuna dan cuha ga timbe, an ga na tunu nan ta wano, ken da ɲa dan cuha. Bidangumen xa an ke ga na tunu nanti yabo ken ni bidangumen ɲa, ken ga ɲi na dan bonondiya. Man nan moxon tuwa. Ken ɲa ni ke kitaabe wajunden ta di, qissan ta di, kayfin ta di, amma linŋoye be ga da an ga na ŋa to an ga ŋuɲa na yimen. War na na aqida ɲa kisini, na ku hindan bunnu a kono an danŋa ni. A xo ga bu ke be di, al iradatu wal mashi'a. Honu da ke na kariya, i ta ŋa na al mashi'a, dunŋe, a da al irada, ramure, i ta ŋa na ke sabatindi Alla danŋa ni, an da misali taga honɲe. Idan, i ga na ke digame ko an ken tin mani, he, sire kan xawa na Alla misali taga honŋa wa. Idan, ke ya ni maxa aqidan di. I ga na ri noqu be, وما تشاءون إلا أن يشاء الله، إلا أن يشاء الله ke. I nta ko nan ken nan nanti al mashi'a, mashi'atullah, ku da ken na kariya. Makan moxo. I na fasarna na ɲi lunŋu moxo ayi, na haram parondi, na digan kayfin terta ga ntaru nan pay ŋa moxon be. فعال لما يريد. I nda فعال لما يريد fasarni. I nta ko nan nanti iradatullah ku da ken na kariya. I na qissa kayfinte do diga kayfinte a taru uslubu kayfinte. An ke ɲi ma tini sigin na ke wutu na ko ni ŋa junden noxondi. A na ɲi ga i da ken ɲa ti maniya i ga da ke be ɲa i ga ken puhundini moxon be. بالله عليكم ولله المثل الأعلى. Kompen noxondi. Sere ŋa na la na hibe hugundi. Yala nta hinga bondini awa. Sere ŋa na la hibe hugundini. A na gollen bihinday. A na hoy tana bihinday. A na hoyindi. Ay mena taxu ni halle ko ino ŋa, an na maxa sobi nanti hono ŋa. Ke su ha ga i da na hugundiya, parce que an ta munda an nan cobiti no ŋa few. Ma ke aye. Idan toujours a to a sere ŋa an ta munda an na ke be ŋa ra na mugundiniya. Ku xa ga ahlul kalami xa ga i nta munda be su na tu nanti ni ke ayi. Amma ŋa hari ke be ga ni kuya, muharrifa. I ga na i toxon ko ninti tini kam moxo, نحن أهل التأويل, o ku ni ta'wili dun ko ne. Ta'wili ni wani Arabu xannen di fasare, an ke ŋa tini ho bure hewa. I na tan ŋa ni fare ɲi me ti Ibn Abbas da, اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل. N kama hamindi diina nda, an na tundi Qur'ana fasare ŋa. Idan i kuntini mani, an ga i ga na ke ko an ga tini ken ho sire, Alla me ti, وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون, daga na, idan an ken tini mani, sere be ga tini ahlu ta'wili ya ken cire ɲa ni, ma ke a hete. Amma i toxo ɲa ni muharrifa, i toxo yeti ahlu ta'wil. Ken ɲa ni Cheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, a ti way banden danŋa ni, on xawe xilli muharrifa, on ma ti danŋa ni ahlu ta'wil. Sahih, toxo sunta, Alla ma ti Yahudiyanun danŋa ni يتأولون القرآن. Ma kam moxo, wala يتأولون الكلمة عن مواضعه. A ti kam moxo, يحرفون الكلمة عن مواضعه، محرفة. Wallahi, yugonu ŋa di, i do kallen ga me ti nata, hari ga ɲi, i ga n kara yaxarin xaso n diina ɲa kamma. O ma do ma konni, i manke Ghazali, a ga fatina haqatin be Sahihul Bukhari, ni wuɲa ke moxon da me si, Sahihul Bukhari lagarun ŋa, a ga fatina, a da ya saxundi gijimmun kamma, faten na la, nimsu ŋa da kita manni ga mi wuncu ɲa ke kamma. Ho garadi, Alla ga da kanda, i ho gabe, i kallen paxatin ŋa, i wa nimisiniya. Et puis i yugonu fasare ke, i ga na illa, i ga na wure ke illa kundu. Lagaru i me la samina, an ga da ke ɲa kundu, ke foti xa wa, i sigin na ɲa ke. Parce que golle ɲa ni xa maxa. I ga na digame ke illa sasa. I ma tini o ga na ɲa kundu, i wa sobini. Nanti keti. O na ɲa kundu ke foti xa, o na ɲa kundu ke foti hay. I yugonu ŋa konni nanti i di wuncu ɲa ke a di, mi hagi kallen paxati ɲa yi, i ma bugura ke su kita, ma ga nta la samme do du sitiye. I da ɲi ku ŋa ɲi kille be di ga da ɲa ni tanga sitinandi kota su. Amma al sunna wal jamaa tafsira ŋa na daga ken di, wallahi a ne ne ɲa nan kamma. Koto intan kamma, wa hale tanantan kamma. Idan ke kitabe babu su ga ra ga da babu su ko, an na tu digame ɲa na ken di. Misali ke kano ɲi kan nan xa ga da Alla gorin katiye. Hono da ko nanti ay Alla gorin kat, to agun gorin katiye nta ti hadamaren mu ŋa. Misal ghulatul qadariya, kunta Alla nta hontu manga na ɲa haqatin be. Ma ke a he. Idan a ga da babu surti hono a na no i ga da na kari. Kita a na hanni kan nan xa ga yi. I ga na tafsiru nuqu be, Alla ga da ko moxon be, ken ga hanna tu nanti Ahlu Sunna wal Jamaa xallen be. Parce que a ti, فهذا اعتقاد الفرقة الناجية المنصورة إلى قيام الساعة، أهل السنة والجماعة. Idan Ahlu Sunna wal Jamaa aqida ke be hakene ke sere su ga na fasara ga bugu ken kamma ta, an ga tunu nan ta kamanta ga kita kiyanda kelingondi. Serano ŋa an karanta ŋa ta kamme me an ga foti ŋalla. Na sabu ɲa, a ke ŋa na ga ma ke xara, an ga to ku o dangini kuya, nan daga kitabu xoru, xoru, xoru ɲugonu xara. Bana ɲi xo ga dangi kebe, ken ɲa na hanno kamma dinan to ga daga kebe wutu. Misale do ko an ga sere ɲini sasa, Bukhari a na maxa walla Abu Dawud walla ken ga he, kitabu ɲugonu, an ga ɲini ken ta maxa walla tafsirin xarana an ga ɲini an ta kususutu. Idan manna kutuwa. An ga na kutu nan duguta tafsir gabe ano ŋa anti wallan pexendi xadi. Parce que an ga tu kebe ga de. An ga ne wallan pexendi biki dumbe ɲana maxa, an ga ho a xirina yerara xata on dabari. Ke hetay. Wa qawlu, a do tunkandigan xannen ŋa, inna Allaha, haqiqa Alla, yuhibbu alladhina, Alla wa yemmun xanna, yuqatiluna, yemmu ku benu ga gajanna, fi sabilihi, Alla killen di, saffa, sappano ya, ka'annahum, an ti noxoy kun ŋa, bunyanun, an ti ni tagaw ɲani ya, marsus, kebe sohinten ŋa ni me di. Idan, suratu Saf, yere maqsudu ni kan nan xaxay, yuhibbu alladhina, Alla wa yemmun xanna. Tafsir nana sunna ta Alla wa yemmun barajini. Walla Alla yemmun tugana, an ga tunu nanti a da Ahlu Sunna wal Jamaa killen ŋa ra. Wa qawlu, a do tunkandigan xanne, wa huwa Alla, al-Ghafur, a ken ɲa ni xafaranan ŋa. Al-Wadud, Al-Wadud, tafsir nu ille, Alla xannana ɲa ni muminun da, mana Alla wa muminunun munda. Hillandi Al-Wadud, muminunun xaxa, i kun xawa Alla munda. Idan sasa yere an ga na sere be ŋa ra an da fasara Al-Wadud, muminun ŋa Alla bata, walla Al-Wadud, Alla wa muminunun barajini, an ga tunu no ŋa nanti Ahlu Sunna wal Jamaa kille, a xaxa da ken ŋa ra, a ro kille tana di, kebe toxo ŋa ni nanti Jahmiya, a do Mu'tazila, a do kun killo. Sahih? Idan ku benu hakene ke ya, kuni hinu ay, seren ga n xawa ni tu an dinan noxon di, fado a gar daga ɲa maxa hitanaya. وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد. جزاك الله خير.